Mungguing genah Idané wantah irika ring puncak Gunung Raung sané dahating luih mautama pisan. Sisian Ida akéh tuhu. Asapunika taler kawéntenan sisian Idané taler akéh pisan ngiring kawéntenan Ida Dang Hyang Resi. Ulang melajah kanda sastra. Asapunika taler kawéntenan sisian Idané sayuwakti ulang ring sajeroning pepelajahan irika ring pasraman Ida Dang Hyang Resi. Salah ipun sadu budi. Makasami sayuwakti sisian Idané madué pikayunan sané becik, nganutin ring kawéntenan swadarmané irika ring genah pasraman Idané. Gilik gula salung bayantaka. Nika raris mahawinan kawéntenan sisian Ida Dang Hyang Resi, salunglung sabayantaka, paros paras paros sarpanaya kawéntenannyané. Nah. Pun. Yo, ning daun mindi. Apa nih? Maharesi Markandeya. Inggih Ratu pamiarsa sareng sami. Kalantur atur uningayang titiang kawéntenan linggih Ida Dang Hyang Resi. Ulang astawa Hyang Kawi. Kawéntenan Ida Dang Hyang Resi, sayuwakti ulang ring sujero Pak Man. Astiti bakti mantuk ring Ida Sang Hyang Widi Wasa. Ngrastiti Kirtan Jaya. Kawéntenan Idané ngastiti bakti ring linggih Ida Sang Hyang Widi Wasa, wantah ngastiti saluiring jagat lan sadagingnya. Jalan.